Hola chicos y chicas, estamos en un nuevo video para el canal y hoy vamos a hacer la contaminación del bosque. No se olviden del like y suscribirse y empecemos. A ver, voy a ir a la tienda. Tengo que comprar 1 kilo de tortillas. Cierto que por el virus que está llegando a Perú, nadie puede salir de la casa. Bueno, ya que le voy a llamar a mi amigo. Amigo, hola amigo, ¿qué haces? Acá como siempre estoy acá en la casa. Está muy aburrido del virus. Lo único bueno es que cancelaron las clases. Sí. No hay nada que podamos hacer. No podemos ir al parque porque por el virus. Tampoco podemos ir al cine. Nada podemos hacer. ¡No! ¡Mi celular! Ya. Voy a salir. No. Lo voy a echar. Me voy a sentar. Agrandó mi piscina. ¿No? Aparece otro celular. Pero esta vez es una tablet. A ver. Noticias de último momento. Se ha reportado que hay una contaminación suprema en el bosque y una criatura está saliendo de las profundidades. Entonces tenemos que tener cuidado y guárdense en sus casas, ¿ok? Adiós. Wow, qué... Ya se hizo de noche. Ok, todos están durmiendo. Mis padres están arriba, no puedo. Voy a ir con mi amigo. Toc, toc, toc. Toc, toc, toc. Hola, TV Gamer. Dime. Digo, FBI Gamer. Amigo, dime. No hagas tanto ruido porque mis papás están durmiendo, no van. Tenemos que ir al bosque. Vamos a ver de lo que dicen. Espérate, vamos a buscar a Emi, el pro, nuestro amigo. Toc, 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 ábreme la puerta. Ábreme la puerta ahora. Hola, Emi, el pro, vamos a ver. Ok, pero no hagamos tanto ruido. Así no nos van a cachar. Vamos. A ver, acá era seguro. Una casa. ¡Ah! ¡Un monstruo! ¡Corre! ¡Ah! ¡No! ¡Ah! Nos subimos a un árbol. Hacemos parkour. Parkour. No, FBI Gamer. Parkour. Parkour. Está yendo muy lento, ¿no? ¡Ay, no! ¡Ay, no! ¡No van a atrapar! ¡A otro monstruo! ¡Dame la mano! ¿Estás bien? Sí, estamos bien. ¿Ahora qué hacemos? ¡Ay! Amigos, denme sus armas. Toma. ¡Ah! ¡Pásame tu arma! Los destruimos. ¡Oh! ¿Cómo destruyeron a mis ancestros? Yo, el carnicero de la muerte. ¡Ay, no! Llegó el carnicero de la muerte. Tengo que hacer parkour. Parkour. ¿Ves? Esto les pasa por contaminar. Voy a mandar un mensaje a mis padres. A ver. ¡Papá! Ah, no. ¡Mamá! Un señor nos está molestando. ¿Y eso aquí?
Dice que después de esto va a ir a la casa y va a ensuciar todo. ¿Cómo que va a ensuciar todo? Voy en camino. ¿Cómo? ¿Cómo que va a ensuciar la casa? Ahora sí, ven acá. Toma, toma, toma. Y por último, ¡chanclazo supremo! ¡Toma! ¡Toma! Ahora sí. ¡Oh no, otro monstruo! No se preocupen, le voy a dar un chanclazo supremo. ¡Chanclazo supremo! ¡Toma! Facilísimo. ¡Oh! ¡Toma! Listo. Facilísimo. Bueno, ya vámonos. Oye, pero mis amigos, ya les llamé a sus padres para que vengan. Ok. Y por salir de medianoche vas a barrer toda la casa. No, mamá, por favor. Y punto. Vamos. Vas a limpiar la popó del perro. ¿Desde cuándo tenemos un perro? No sé, ahí está. Mira qué lindo perrito. Mamá, esto es un monstruo. No te preocupes, hijo. Es nuestro perrito, se llama Firulais. Bueno. ¿Y dónde está su popó? Ahí está. Ay, no, bueno. Y lo vas a limpiar con esto. Ok. Bueno. Hasta acá terminamos el video de hoy. Gracias por ver. Y recuerden, no contaminen el medio ambiente porque la tierra fue la que nos dio la vida. No se olviden darle like y suscribirse. Y hasta el próximo video.